Nou bilten midi edmi pour sa Mardi le 24 Zen. Bonn apremidi, byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. En total 170 510 viziter in antre dan pei depi lannen konmanse ziska le 15 Zen. Se Minis pour Tourizm ki'n prezant sa sif devan Lasanble Nasyonal bomaten. Gouvernman pa'n konfirm son lentansyon pour aste bann par dan Nouvobanq ki Standard Chartered pe vann. Sa touzour dan Lasanble Nasyonal, Sesel i zwenn ansanm avek plizyer pei Afriken pour lansman loperasyon Serengeti 2.0, ki en loperasyon pour konbat bann krim ki relye avek internet. Annou vwar bann nouvel an detay. Dan Lasanble bomaten, Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in anonse ki depi lannen konmanse ziska le 15 Zen, total 179 510 viziter in antre dan pei, e sa i en logmantasyon 8 poursan konpare avek menm peryod lannen pase. I ti pe reponn kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae, lo lakantite touris ki'n antre dan pei pandan sa premye kar lannen. Minis Radegonde in fer resorti ki Lalmanny, Larisi ek Lafrans i reste sa trwa marse prensipal kot plis touris i sorti. In osi anonse ki dapre statistik sorti kot Labank Santral, lendistri tourizm in kontribye en total 445 milyon dolar dan reveni pei pour sa senk premye mwan, e sa i ekivalan apepre 6.4 bilyon roupi. E in dir ki sa i reprezant en logmantasyon anviron 16 poursan dan lakantite roupi ki touris i depanse konpare avek sa menm peryod lannen pase. Nou remarke ki reveni par latet bann touris ki vin isi i anviron 2692 dolar Ameriken, ekivalan 39 000 roupi. Sa i reprezant en logmantasyon 6 poursan an dolar e 8 poursan an roupi. Savedir, en viziter i depans an mwayenn, isi Sesel, 291 dolar Ameriken par zour, ekivalan 4200 roupi. E pandan lannen 2024, an mwayenn, en viziter i reste anviron 9 zour isi. I enportan pour nou soulinyen ki malgre lakantite larive i annan son valer, depans par viziter, parey mon'n dir, e performans bann servis i annan en lenpak pli direk lo lekonomi pei. Nou vwar sa logmantasyon konman en refleksyon bann zefor ki nou'n fer dan tourism pour rebalans nou stratezi marketing. Setadir sorti dan bann marse tradisyonnel e al dan lezot marse ki pa ti ankor byen devlope. Sipor ki nou pe fer pour nou ganny plis konektivite aeryen, pa selman pandan serten peryod lannen, me toudilon lannen. E nou war ki sa i pe anmenn benefis parey zot in trouve dan bann sif ki mon'n donnen. Avan sa, Lasanble Nasyonal in demar avek en private notice question konsernan lavant bann par Standard Chartered dan Nouvobanq. Kestyon ti sorti kot dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. Vis Prezidan Ahmed Afif in fer kler ki gouvernman napa okenn lentansyon aste sa bann par. Vis Prezidan Afif ti pe akonpannyen par Sekreter Deta pour Finans, Plan Nasyonal e Komers, Patrick Payet, e laplipar bann kestyon siplemanter lo sa kestyon in osi sorti kot bann manm US. Lefe ki gouvernman Sesel i annan mazorite par dan Nouvobanq e ki Standard Chartered li pe vann son 22 poursan par dan Nouvobanq, eski gouvernman i annan lentansyon aste sa bann par e eski gouvernman in ganny enformen lo pozisyon Labank Santral lo sa lavant par dan Nouvobanq? Mr Speaker, gouvernman in deza konsider sa opsyon pour aste par Standard Chartered, me nou'n toultan santi ki preferab ki sa 22 poursan par i ganny tenir par en aksyonner, ki swa i en labank ki'n byen etabli, oubyen i en partner ki annan en bon laranzman correspondent banking ki fasilit bann tranzaksyon an deviz etranzer. Mr Speaker, byensir nou reste angaze avek Board Nouvobanq lo okenn loportinite ki pou anmenn benefis pour nou konman aksyonner e pour tou konsonmater e lendistri an zeneral. Lo lot parti kestyon, Mr Speaker, sa se domenn Labank Santral, ki en lenstitisyon endepandan, e mwan mon pa pou reponn lo zot lapar, sa mon kit dan ou lanmen, Mr Speaker, pour Lasanble diskit avek Labank Santral pour li ed zot ek plis lenformasyon. Vi ki ozordi Nouvobanq i napa okenn problenm kot i konsern corresponding banking, e vi ki anba seksyon 46 dan Lalwa Lenstitisyon Finansyel, Fon Pansyon i kalifye pour li kapab aste par dan okenn lenstitisyon finansyel. E donnen lakantite dividend ki Nouvobanq i pey Gouvernman, akoz ki Fon Pansyon pa ganny posibilite pour fer demars pour li kapab aste sa 22% par dan Nouvobanq, ki pou garanti soutenabilite lonterm sa Fon Pansyon? Mon realize pour dir Onorab pe demann en kestyon ki pa dan kestyon prensipal. Kestyon pe demann mwan si Gouvernman i annan lentansyon aste bann par Standard Chartered. Mon'n reponn. E pozisyon Labank Santral, mon'n dir zot, i en lenstitisyon endepandan. Me i pa pe demann mwan okenn, sa ki mwan mon'n koz lo la. Fon pansyon, tousala pa antre ladan. Si en dimoun pe vann son lavant, son bann par ki li annan, se pa mwan, se pa sa lot aksyonner ki pou vin dir li ki pou vann. Gouvernman pa pe vann son par li. Tre byen. En aksyonner prive, Standard Chartered pe vann son par, se pa nou ki pou vin dir ek li al negosye ek tel dimoun pou aste son par. Se sa ki mon pe dir, i pa ni dan kestyon. Nou, nou pa pe vann okenn par nou. Si pozisyon Vis Prezidan i koumsa, ler i ti konmans reponn sa kestyon, i pa ti a dir zot, zot prefere en aksyonner ki kapab fasilit corresponding banking. Si sa pa son par, i ti devret servi sa larepons in the first place. Bann krim ki konsern internet pa pe eparnye kontinan Lafrik e bann reprezantan pei manm Lafrik e lezot partner in zwenn ansanm pour lansman ofisyel loperasyon Serengeti 2.0. E sa loperasyon i en kolaborasyon bann pei Afriken pour devlop e evalye stratezi pour anpes bann aktivite ilegal ki arive an servan internet, koni konman cybercrime. E Sesel i zwenn ansanm avek lezot pei Afriken pour montre son langazman pour konbat sa bann krim e valoriz son repitasyon konman en manm responsab dan sa komite mondyal. Komisyoner Lapolis Ted Babe in dir ki sa rankont i annan pour bi sansibiliz dimoun, biznes ek lazans gouvernman ler zot pe servi internet. Partisipasyon Sesel dan sa proze i very important, en bon lokazyon annefe pour zwenn avek bann lezot pei larezyon, Lafrik, kontinan, zisteman pour nou anmenn sa kolaborasyon, pa travay an, nou apel sa an silos, nou dir sa. Nou konnen pour dir cyber threats, nou'n pas dan enn de bann ben Sesel. Zisteman sa i a relev en pti pe kapasite nou bann zofisye lapolis pour fight sa bann krim parey. E nou pe mazinen pour dir nou pa kapab fer li tousel parey mon'n dir an silos, me avek lentegrasyon, avek partnership lezot lazans enternasyonal, par egzanp NCA, Olann, departman laba, Interpol, ki nou form parti. E zisteman nou zwenn ansanm pour nou fer sa lalit vin pli konkret, pin down sa bann kriminel ki servi cyber pour zot vol larzan ouswa entimid bann viktim dan diferan fason. Lo kote spor, dan bilten spor yer swar, nou ti'n rann omaz Vincent Dorasamy, koni konman Tolor, ki'n kit nou Dimans. Me olye montre son portre, nou ti'n montre portre Danny Rose, e nou senserman demann leskiz pour okenn lenkonvenyans ki sa in kapab koze. E nou'n osi kontakte Msye Rose pour fer en leskiz. Tolor ti en ansyen zwer foutbol milye teren pour lekip St Louis, me an plis ki sa, i ganny dekrir konman en vre anbasader pour sa spor dan Sesel. Dan naze, bilan klib Mahé Skimmers dan konpetisyon liver ki ti fer Moris pandan wikenn i 132 meday, parmi 56 meday lor, 39 larzan ek 37 meday bronz. E lannen pase, sa menm klib ti retourn avek 41 meday, e sa lannen zot in ranport trwa fwa plis meday. E zisteman, klib naze Mahé Skimmers ti retourn dan pei yer swar, e kot erport zot ti ganny akeyir par plizyer manm zot fanmir ek zanmi sa 24 nazer. Parmi bann nazer ki'n vreman enpresyonan dan sa konpetisyon Moris ti Alissa Peplina, ki'n ranport 10 meday lor, de larzan ek enn bronz. Conrad Opperman ti ranport sis meday lor ek trwa meday larzan. Reaksyon lantrener Mahé Skimmers swivan sa sikse, Bansley Albert. Vreman emosyonnel. Ti pli byen ki lannen pase. Rezilta ki bann manmay in fer, apard ki ou pe ata meday, time wise, performance, very good. Manmay in improve en kantite. E nou ti pe konmans war sa dernyen konpetisyon ki nou'n fer. E la i annan bann manmay ki'n vreman pouse, fer bann bon time. E mon vreman satisfe. Dan domenn spor touzour, yer Sesel ti zwenn larestan lemonn pour selebre Lazournen Olenpik atraver Olympic Day Run, en levennman anyel ki anmenn ansanm dimoun diferan laz ek abilite pour marse, taye e bouz dan sa vre lespri olenpizm. Sa aktivite ti deroul kot Fitness Trail Roche Caiman, kot la ti annan partisipasyon apepre en senkantenn partisipan. Avek soley ki ti'n tonbe ek sa pti divan vandswet ki ti kares lapo, bann joggers, bann ki kontan marse, atlet, lantrener e menm serten fanmir ti'n groupe kot Olympic House Roche Caiman pour partisip dan Olympic Day Run 2025, en levennman ki ti ganny organize pour premye fwa an 1948 avek partisipasyon nef pei, apre kreasyon Komite Olenpik Enternasyonal le 23 Zen 1894. E ti an 1978 ki IOC ti ankouraz bann lezot Komite Olenpik Nasyonal pour zot osi zwenn, e depi sa, sa aktivite in ganny fer toulezan. Nou dan en lemonn teknolozi, e dan sa lemonn teknolozi, nou annan bokou nou bann zenn, menm en pe pli aze osi, ki pas bokou plis zot letan devan en screen, devan en laptop, devan en smartphone, e zot pa osi aktiv. E sa Lazournen Olenpik i fer nou mazinen pour dir nou bezwen vin en pe pli aktiv pour nou prop benefis lasante. An atandan ki lakours i komanse, serten ti profite pour tir en pti portre souvenir pour gard rikord ki enn fwa zot osi zot in deza partisip dan Olympic Day Run. E byensir i enportan pour annan en pti sesyon warm-up avan komanse. E ti egzakteman 5 er apremidi ki lakours ti komanse, avek bann partisipan ki ti lib pour fer otan letour trail ki zot ti kapab, la zot ti annan sa swa pour marse oubyen taye. Menm si ti napa okenn venker oubyen meday pour gannyen, target ti senp, partisipe, bouze e selebre sa lespri olenpik. Annefe, mon ti tonton, mon garson ki ti pe vin pran par, prezan ler mon'n ariv la, mon dir, "Why not pran par?" Epi bann manmay mon konn zot dir mwan, "Vin pran par." Mon dir, "Ok." So, koumsa mon'n vini. Be mannyer ou'n war parkour? Parkour, si ou pa abitye taye, i en pti pe tough. Selman, either way, mon abitye taye tanzantan, so, i ok. Depi zenn ziska trwazyenm az, sa lakours ti anmenn ansanm dimoun sorti dan diferan kous lavi. Tenm Lazournen Olenpik sa lannen i Let's Move, ouswa Annou Bouze, tenm ki pe ankouraz tou dimoun pour fer aktivite fizik konman parti zot lavi toulezour. E sa reportaz Vitana Gabriel in anmenn nou alafen nou bilten Mie Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.